Qansina, imaynalla kashankichik? Kay kutipiqa pronombres personales nisqamanta parlarisunchik. Qallarina. Mayqenkunataq chay pronombres personales qheshwa simipi? Kaykuna. Ñoqa, ñoqa, qan, qan, pay, pay, ñoqayku, ñoqayku, ñoqanchik, ñoqanchik. Qankuna, qankuna, paykuna, paykuna. Watijmanta, ñoqa, qan, pay, ñoqayku, ñoqanchik. Qankuna, paykuna. Kayllata yachachiyta munasharqani. Aswan qheshwa simita yacharikunaykipajqa ama jina kay, kaymanqa ñit'iykurillay, ama sajra kaychu. Waj kutikama kachun, askhamalla.